La aventura de hoy comienza en el pequeño castillo. La clase sobre la naturaleza. Vamos a verificar si están todas aquí. Holly, Violeta, Rosy y Fresa. Bien, dense la mano. No quiero perderlas en el bosque. Nana Ciruela, tenemos que tener la clase sobre la naturaleza. Hoy es aburrida. Sí, todo lo que hacemos es aprender nombres de árboles. Y hongos. Y ranas. Vamos, chicas. Toda joven hada necesita saber los nombres de los árboles y hongos. ¿Y de ranas? Y de ranas. Ahí adelante hay un ejemplo hermoso de una flor de Artemisa. Ben, Barnaby, Jake y Lizzie. Muy bien. Hoy tenemos clases sobre la naturaleza. Síganme. Perdone, viejo duende sabio. ¿Por qué tenemos que tener la clase sobre la naturaleza? Porque, Ben, es importante que todo joven duende aprenda sobre la naturaleza. ¿Quién me puede decir qué es esto? ¿Es un tipo de planta? Un cardo ribeteado es la respuesta correcta. Oh, A ver, niñas, ¿cuál es el nombre de esta planta? Ah, parece que nos hemos topado con unos duendes. Buen día, Nana Ciruela. Hola, viejo duende sabio. Hola, Ben. Hola, Holly. Estamos en clase sobre la naturaleza. nosotros también. Vamos a unirnos. ¡Sí! No estoy muy seguro de esto. Y con razón. Las clases sobre la naturaleza para duendes y hadas son muy diferentes. Estamos aprendiendo los nombres de plantas y cosas. Nosotros también. Por favor, Nana Ciruela, ¿podemos tener una sola clase grande? Por favor, viejo duende sabio. Está bien. Supongo que puedo manejar a unos niños más. ¿Qué? Viejo duende sabio, no hay necesidad de que usted se quede. Pero... Puede venir a buscar a sus niños cuando haya terminado mi clase. Sin duda que hay un nombre encantador de hada para esta planta, pero mi clase la ha identificado correctamente como un cardo ribeteado. Oh, ¿no será un berro amargo piloso? Oh, interesante. O maleza mohosa pilosa. Los dos conocen los nombres de las plantas. Así que los dos deberían dar la clase. Con una condición. Nada de magia. Estoy dando una clase sobre la naturaleza hoy, no clase de magia. Entonces está acordado. ¡Vamos! ¡Ah! Una bellota. Ahora, ¿en qué se convierte una bellota al crecer? ¿Es la respuesta a un roble? Les estaba preguntando a los niños. Sí, pero un roble es la respuesta correcta. Lo que el viejo duende sabio está tratando de decir es que esta pequeña bellota se convertirá en un enorme roble. Genial. ¿Lo podemos ver crecer ahora? Tomará años y años para que se convierta en un árbol. Podríamos darle un poco de ayuda mágica. Nana Ciruela, acordamos que nada de magia. Pero mire las caras tristes de los niños. Les encantaría ver la bellota convertirse en un árbol. No. Por favor, Nana Ciruela, haz que la bellota se convierta en árbol. Sí, por favor, Nana Ciruela. Me encantaría, pero depende del viejo duende sabio. Por favor, viejo duende sabio. Oh, muy bien. Haré solo un pequeño encanto. Apártense, niños. Solo un pequeño árbol, por favor. Sí. Truenos y relámpagos, soplen vientos del este. Pequeña bellota, crece. ¡Cielos! Nana Ciruela, ¿es esa su idea de un pequeño árbol? Es grande, ¿verdad? Pero puede
puedo hacerlo más pequeño. No, está bien como está. Sigamos adelante. Próximo capítulo, hongos. ¡Ay, qué bueno! ¡Hongos! ¿Quién me puede decir qué es esto? ¡Un hongo venenoso! Sí, correcto. Ahora, nunca jamás deben comer este hongo, porque se podrían... Lo que el viejo duende sabio está tratando de decir es que nunca jamás deben comer este hongo venenoso. Se enfermarían seriamente. Correcto. Así que nunca coman un hongo de este tipo. ¡Sí, viejo duende sabio! Supongo que al viejo duende sabio le gustaría sentarse sobre él. ¿Qué? A ustedes les encanta sentarse sobre esos hongos. Señora, sepa usted que son los gnomos los que se sientan sobre estos hongos. Duendes, gnomos, lo que sea. Nunca verías a un duende sentado sobre un hongo venenoso. Hola a todos. Hola, papá. ¡Hola, señor duende! Hola, Holly. Ya veo que han encontrado mi lugar especial para la lectura. ¡Oh! Le da el sol a esta hora del día. Sí, aquí tenemos un hongo venenoso. Con un duende encima. Sí, con un duende encima. Se ve muy feliz. Así es, sigamos adelante. Sí, tenemos tiempo para una última cosa. ¡Adiós, señor duende! ¡Adiós! ¿Cuál piensas que es la última cosa? Apuesto a que son ranas. La nana siempre nos muestra ranas. Sí, serán las ranas. ¿Quién puede adivinar qué es lo próximo que vamos a ver? ¿Ranas? Sí, vamos a ver ranas. Aquí no hay ranas. Ni una rana. ¡Qué desilusión! ¿Podemos ir a casa ahora? Eso no es problema. Convertiré a uno de nosotros en rana. ¿Se ofrece alguien como voluntario? ¡Vamos! ¿Quién quiere ser una rana? ¡Cielos! ¡Qué miedosos son! Tendré que hacerlo yo misma. Zig-Zog Saga, conviérteme en una rana. Una rana común. Observen qué viscosa es. Y cómo huele de mal. ¡Huelen! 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 ¡Qué mal huelen! Y qué graciosa suena. Bueno, con eso llegamos al cierre muy satisfactorio de la clase sobre la naturaleza. Nana Ciruela, ya puede volver a ser usted misma. No creo que Nana Ciruela pueda convertirse en ella misma de nuevo. No puede levantar su varita. Oh, qué lástima. Bueno, ahora como tarea... Pero, Nana Ciruela, no podemos dejarla como una rana. Ah, ¿no? Supongo que no. ¿Cuál hada quiere convertirla en ella misma de nuevo? ¡Yo! Está bien. Holly, haz lo que puedas. Yo no sé qué hechizo debo utilizar. A Nana Ciruela le gustaría que probaras de todas formas. Está bien, lo intentaré. Abracadabra. Rana hada. ¡Oh! ¿Funcionó? Oh, gracias, Holly. Perdona, Nana. Lo hiciste muy bien, Holly. Pero sacudiste tu varita un poco fuerte. Abracadabra, rana hada. ¡Hurra! Ven, niños, todo está en control de la varita. Sí, Nana Ciruela. Fascinante, Nana Ciruela. Pero si pudiéramos regresar a la clase sobre la naturaleza... Sí, niños. Lo que el viejo duende sabio está tratando de decir es que... Con eso, nuestra clase de naturaleza hemos llegado ¡Al final! Esa fue la mejor clase sobre la naturaleza de todas. Gracias, Fresa. Fue excelentemente genial. Gracias, Barnaby. Así que, de ahora en adelante, Nana Ciruela y el viejo duende sabio siempre nos darán la clase sobre la naturaleza juntos. Está bien. Si ustedes insisten... ¡Hurra!